Terus aja. Buset. Nah, lo. Apa sih? Lo ilah lo, buta lo. Bukan gua lagi tarik terlepas. Lah terlepas cuma hilang dari gini sampai copot kena muka gua sama gua. Mati mati lu lu lu. Oh, dong. Lo bikin sewot gua lo dulu. Awas, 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 awas. Nah, ini awas kayak meriam meleduk gua dupak muka lu. Dong. Ah, puasa sekarang perasaan gue susah amat. Lo aku susah amat bagaimana? Kontrakan rumah udah mau habis. Kontrakan rumah lo? Ah. Habis? Terus rumah mana sering kebanjiran. Ya, kebanjiran lo teledor. Kalau ada sampah di got-got lo angkat. Jangan sampai mampet. Nggak kanyut, bagus lo, Nur. Ya, bukan begitu dong. Ini kan warga mestinya juga ikut bantuin. Masa gua doang? Ya. Semuanya kebanjiran. Semuanya kebanjiran? Iya. Itu semuanya nggak sempat kalau begitu dia. Mana banyak tikus di rumah gua. Nah, ini enak banyak tikus kalau dapat. Apalagi tikus yang tikus Bandung tuh yang gede. Terus diapain? Lalu sate. Nggak bermutu ngomong lo sama temen puasa-puasa ngomong soal tikus di sate. Lah iya kan kalau nggak punya lauk nasi itu aja lo keset bakar. Bodoh lo. Tapi alhamdulillah gue banyak belajar bahasa Arab. Bahasa Arab? Iya. Sok orang Arab lo? Lo tau nggak? Hah? Burung bahasa Arabnya toirun. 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 Itu bahasa burung. Bahasa Arabnya burung. Toirun. Bahasa Arabnya burung toirun. Toirun. Kalau burung terbang. Apa? Toirun tak turun. Ya. Wah jadi terbang terus. Namanya juga burung terbang. Iya jadi terbang terus dia nggak turun-turun. Kalau burung diam. Namanya? Toirun tak kabur. Ah, itu mah kebiasaan lu, Nur. Toirun tak kabur, toirun tak kabur. Lu puasa udah kalah belum? Emang main gaplek pakai kalah? Maksud gue bocor gitu. Kalau bocor genteng airnya netes, hujan itu bocor kunyuk. Ah, lo ngomong sama lu sama juga ngomong ember. Puasa menur belum pernah bocor, kecuali perempuan bocor terus. Makanya ini dong. Kalau perempuan puasa suka nggak penuh. Nggak penuh? Iya, maksudnya suka bocor mulu. Ini kalau nggak penuh, ini airnya nih ditahang, suka ngendok. Ngomong sama lu sama juga apaan sih? Nggak pernah ngerti. Nggak pernah ngerti, lu juga nggak paham. Nah lu kalau ini nih makan bagaimana nih? Kalau ini makan kalau buka? Kalau buka sih seadanya aja. Namanya gue sih orang hidup seadanya. Yaudah makan apa adanya aja. Gue mah kalau makan kacang gue buka dulu. Nggak makannya kulit-kulit ya gue kremut. Jadi siapa yang makan kulit-kulitnya turunan marmut lo. Marmut? Lu kayak kodok lu. Buset. Air panas banget, air kemarin ini loh. Lagi bibir kayak seng kali ya. Lu tahu panas main uyup aja lagi. Lu kira udah dingin. Ini enak mah ngopi nih Nur kita. Nih dong. Gue kalau lebaran rencana gue mau reaksi. Reaksi. Kemana reaksinya? Oh lo reaksi. Maksudnya piknik. Wah piknik. Nah, kayak yang punya duit aja lo, ngerokok ngutang lo. Kan sekali boleh setiap tahun. Ya itu mau sekali, mau dua kali, kalau mampu mau ngejar soal, Nur. Gue mau ke kebun binatang di Jogja. Lo mau kemana? Gua mau ke Puncak aja. Ya. So tahu mainannya di puncak lagi. Ya, mau melacur mah kemana aja, Nur. Ini ngomong-ngomong, Udah jam berapa nih, Dur? Mau ngapain? Buset, kemarin lu ke sono, no. Iseng banget, Dur. Gue lagi jalan, itu rumah bekas orang meninggal, orangnya gantung diri. Eh, nanyain kainnya. Terus? Gua tak, "Bu, kain." Gua tak, kain lu di bawah senur. Lu cariin kagak, Nur? Iya, lu kok ngomong jangan ngomong soal serem dah. Ya bukan serem-serem lah, gua mah udah kapok lihat itu tuh. Nih, bentar lagi nih sahur sama lo. Sahur? Iya. Eh, wajar sahur mah emang dibikinin. Udah, yuk. Nah, Jam berapa? Nggak tahu, pokoknya lu bangun, lu Bangunin siapa? Bangun warga. Orang lagi tidur enak-enak dibangunin, ntar dia marah lagi. Lu aja. Siapa? Lu, gua kemarin udah omelin si gendut. Lah, emang apa? Itu Pak Amir, kemarin gua bangunin. Ngomelnya ngapa dia, Nur? Lu nggak punya otak deh. Hah? Baru jam 12 malam, lu udah bangunin sahur. Oh. Hah? Dasar lu, hansip geblek lu. Nggak punya otak lu ya. Tua-tua juga. Hah? Ini lu, siapa yang diomelin ini? Pak Amir ngomelin gue. Oh, Pak Amir ngomelin lu. Gara-gara gue bangunin sahur jam 12. Itu lu diomelin Pak Amir, lalu mongor-mongornya ke gua. Lu nyari lantaran aja sih, Nur. Gua seblok. Lu dong, perasaan lu suka sensitif amat sih. Lah iya, perasaan gua jadi kurang enak gua ditongor-tongor begitu. Enak aja lu. Udah bangun dulu. Enggak. Kagak bagaimana urusan lu sih? Coba ke dia bangun telat. Lagi. Enak aja lu aja yang bangunin. Ya, gua mah gua iseng. Mendingan lu yang beranian. Tadi lu ngomong soal buat rumah yang serem lu. Gua mah udah tobat. Nggak mau deh gua bangunin lagi. Kemarin gua dimaki-maki sama si gendut. Berarti kalau udah nggak mau bangunin, udah nggak mau ronda, begitu kira-kira lu? Bukan, maksud gue ngapain daripada gue besok domelin lagi. Oh, takut digomelin lagi Pak Amir? Iya. Ya apalagi lu yang mudaan. Lah gua nyentuhan kalau dimaki-maki sama Pak Amir, malu gua, lu tahu. Ah, Mas bodoh, mendingan gua kontrol aja. Gua juga nggak bakalnya gua bangunin dah kalau begitu maunya mah Pak Amir. Kurang terima kasih. Dia orangnya. Iya. Biarin dia mau kesiangan, mau kemalaman, terserah dia kalau begitu, Nur. Dibangunin nyap-nyap, nggak dibangunin nyap-nyap. Jadi serba salah kita ya. Iya. Ini kita mendingan kita ke kampung aja, Nur. Ya. Mendingan kita jalan dah, hujan kayak panas kita terus aja. Hujan. Buset. Nah, lu Apa sih? Lu ilah lu, buta lu. Bukan gua lagi tarik terlepas. Lah terlepas cuma hilang dari gini sampai copot kena muka gua sama gua. Mati lu. Oh, dong. Lu bikin sewot gua lu, Nur. Awas. Nah, ini Awas. Kayak meriam meleduk gua dupak muka lu. Minggir. Lu pakai minggir segala lu. Sewot banget lu, rasa lu. Aduh. Males banget lu. Ya kita jalan lu, kampung lu, no. Sono jalan kemari nih. Wah, kan sebedong nih. Ini kaki gua ketinggian. Kaki gua ketinggian. Wah, si bodong dibuka lagi. Dulu nih. Ketinggian ini. Gua kira anak kucing gitu. Nah, bener-bener ngajakin korek nih. Tempat tidur ada, tidur di kolong meja. Kalau keluar tahu gua aja gitu gua. Oh.